Bang. Woi, awak rombong situ ya, On. Semangat, Om. Wah, mantap. Wah. Oh, beko apo nak? Oh, snack kan. Iya. Atau dia bos snack kali? Alah. Lah beko ni. Alah, lah di drop tadi. Lah drop ka Pincuran. Ka Costco. Costco. Siap, siap. Kita ambil Honda nak. Iya. Siap, siap.